ни. Смотри. Ага. Вот так, да? А чего ты хотел? Чай? Ну, я пошёл. Ага. О, кружечка ваша.